la mulungu pa 10 November 2024 kuchokera ku Times Television timanyadirako kuti TTV tabweranso ndi programu ina ya Hot Current. Programu imene timabwera pano ndicho linga chokuti tilankhulepo pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikamalankhula pa nkhani zimene zizi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Ndevu Zamwayi Wonder Msisi yako. Komanso tili ndi achimwene anga ochunga amaphang'ombe. Takulandirana maphang'ombe. Zomwe kwambiri. Mbali yawo kuti tili ndi ansukuluzi a Jona Pankuku. Takulandirana ansukuluzi. Maonera msonkhano wa DPP umene kuchitikira mu mzinda wa Lilongwe udakapitirira kumeneko komano zinaso zikwena zipitirire. So kumeneko timayembekeza kuti timve kuti agangata alankhula zotani koma tulankhani athu ali kumeneko kuti amve kuti alankhula zotani ndipo muziona mwina mu nkhani zathu zotsatira. Bwanji tisanapange zambiri timve utenga ochokera kwa ma sponsors athu a Series Enterprise. Series Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Series Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Takulandiraniso mu programu ya Hot Current mene tufuna tikambirane nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndi Afrobarometer amene anatuluka pakati pa nkunena kuti iwo makafukufuku awo akapanga amatulusa amene atukusira papamo koma madabo oti penapo pakati pa makhanga ati pakutuluka zotsatira zina zimene anthu amati ndi za Afrobarometer ndi amati iyayi zimene zosizawo komano atatuluka apa akambapo nkhani zingapo zopasa chidwi. Akamba nkhani ziwiri zimene timafuna tiziunike bwino. Akambapo zokuti amalawi ena akhulupirira kuti office ya achiwiri kwa president ya vice president itangothapo mwina sakuyiona kufunika kwache. Chachiwiri akambapo kuti pali amalawi ambiri amene akukhulupirirabe kuti majaji sali sakugamula zigamulo zawo kugwisa ntchito malamulo amayang'ana zinthu zina ndi kumene kukudakalibe nkhani zina zimene tikukambirana tufunika tiunike nkhani zimenezo. Nkhani zina ndi nkhani zokhuza bungwe la National Registration Bureau NRB idabwera kulankhula kwato la nkhani kuti pamene iziyamba fezi yachiwiri maboma ena amene ayamba dzulo akhala nawonso ali m'malomo nkumapereka ma services awiri. Yimene akupanga mbuyo musemuja yomapanga cheki kodi ngati chitupa chako chidasowa chidatani akupeze mu system mwawo muja then upite ukalembese. Komanso kwa anthu amene afuna kulembesa koyamba cha mzika azilembesa. Zikuoneka ngati pamenepa padakavuta ngakhale pali chigamulo cha khoti. Komanso timafusafuso kuti kodi opposition muti mukadandaula zokuti nalapi mavuto akuvuta kumekiko kuli mavuto kodi mukadandaula ziwirizi china mukuwauza amalawi ndi chani chokuti amalawi akhutisidwe kuti opposition mwabweraso ndi nkhani zina zokuti mwina mukhoza kutukula malawi kuposa pamene palipa chifukwa zikuoneka ngati kuti mwina mungotaya nthawi ndi kudandaulako mfundo zuchepa. Nkhani zina ndikuti kodi misonkho yathuyi izidyedwa ngati njenjete mukuoneka ngati kuti kuli chiphwando chakakowa maunduna osiyanasiyana akhoza magwisa ntchito misonkho yathuyi mmene angafunire. Kodi alipo amene akuunika kuti misonkho ikuyenda bwanji? Nkumva chisoni kuti misonkho amalipira ndi anthu ochepa osauka ambiri ayi ndithu misonkho salipira. Nkhani zathu zimene tifuna tikambirane azibambo inu ndi zimenezi. Ndiyambe ndi ino amaphang'ombe Afrobarometer.
chimodzi mwa zinthu zimene auza Malawi ndicho kuti pali anthu ena amene akukhulupirira kuti office ya a vice president sakuyiona ntchito. Ndefunso ndimafunsa kuti kodi is iti kuti anthu akuona kuti office ya vice president ilibe ntchito kapena office ya vice president sikupasidwa ntchito? So pachifukwa chimene chocho sikuoneka relevance yake. Vuto ndi patipo. Is it what the office is unable to do or what the office is not given to do? Ndimafuna mwina mutati unikira pamenepo pa maphamombe. Poyamba ndinene kuti Afrobarometer njopasa chidwi chifukwa ikakhala kuti zosatira zake zakomera opposition amaitenga ndikuthamanga nayo ndikuyika ma social status ma social media statuses aliyense aziwe. Akuboma nawo akhala kunena kuti zosatira ndizokhuzana kapena kuti zosusana ndi opposition nawonse amaoneka kuti amanyadira. Koma ikakhala kuti anthu sizinawakonde Afrobarometer aliyense amaithawa ndikuyipanga ndi to disregard izizi msamazitengere ndi zinazoterozo. Nkhani imene yatuluka apa ndi nkhani yofunikira kwambiri. Kodi tizikhala ndi wachiwiri wansogoleri mdziko muno kapena ayi? Maganizo anga ndionena kuti kodi pamene tinkafuna tikhale ndi vice president office imeneyi tinkaganiza chani? To me, I will tell you kunena kuti vuto limene lilipo ndionena kuti pamene timayika constitution yathu malamulo oyendesa dziko lino sitinachite craft clearly ntchito za munthu amene wotchedwa vice president. And chifukwa chimene chocho amakhala m'manja, amakhala mkhwapa mwa president. Akankhala kuti president sikumene wakwiya ndikusamutuma. Akankhala kunena kuti ena amunamiza kuti yokhangata akudya shaini yanu a president basa mponye kumbali. What I would have rather wanted ndionena kuti khale ndi system yomafotokoza the vice president ntchito yake ndi whether you're going to play around with the definitions of deputy or vice president, koma ine ndikuona ngati vuto likuyambira uku ku constitution. Tiyang'ane kumbuyoko ma vice presidents amene akhala nawo. Muona ndithu kunena kuti malemu achilima ndithu even the time imene anali moyo nkumagwira ndi achakwera panaliso zoyankhula. Inalipo nthawi imene adagwira ndi Ambutalika panali zoyankhula. Panali nthawi imene akachali anaya vice president kwa mai Joyce Banda ngakhale it was not as prominent. Komabe muonabe kunoti ena manong'onabe. Muona kuti panali nthawi ya achilumpha, panali nthawi kumbuyoku ya amalewezi. Nthawi yonseyo there is always something that should tell you kunena kuti vuto ilipo in the way we constituted this office. So poti timadikira kuti zingoyankhula nkumangozionera tizapitiza kukhala ndi mavuto a vice president mpaka na kalekale unless titayamba kukonza seriously. And kukonza koyamba kwa ine I will tell you ndi kukonza constitution. Pankuku vuto ndi malamulo oticheta guide office imeneyi kapena ubale umene umakhalapo pakati pa president ndi wachiwiri wawo, kuti mwina amene timaonera councillor ndi MP kuti MP nthawi zonse amakhala suspicious of the councillor kuti ukhala ngati uyuyu pena ndi pena akamapanga izi afuna atakhala mpando wangawo ndi pamakhala ngati kuti pamakhala kufinyana kuti usandibere shaini. Can we fix the constitution to the extent yokuti titakunena kuti I think office imene izigwira bwinobwino kapena as long as anthu awiri amene atazakhale mu office imene mumu they are not tolerating each other, we still have problems. Mwina ndiyambe nkugwirizana ndi wayana nena kuti I have problems again ndi mmene mwina malamulo athu alili padakali pano. Afrobarometer yumanena kuti mwa anthu 10 8 aonena kuti ngoyithetsa office. Ukati uonetsetse bwino unafunsa funsona kuti kodi is it the problem, is it the office kuti si kugwira ntchito kapena kuti ali mmene musakupatsidwa ntchito. Okay? Ine ndimona ngati kuti mmene malamulo pano alili as we speak ndiye kuti ndipapaka itsazo pano. Dr. Michael Usi ndiye kuti ali kunja corporate. Kumene kucha ndiye kuti ntchito yake achita kuti kata makita soonena bwino ndapanga delegate awapite kwakuti. Koma tikanakhala kuti maroles ake probably they are going beyond the delegation. Konena kuti adzira akakhala office mu azokuti zopanga zanga ndi izo. Because as it stands
ndekuti amadikirira anditume minister ndi vice ndi deputy minister kind of kind of amadikira kuti anditume sinapanga ife panopa cabinet assessment deputy kumanena kuti koma ngati alankhula awo ndekuti inetu zangasire ndimaita kutumidwa ifenso kumaita sokumvera so chisoni deputy so timugamula bwanji popeza ntchito zakezo ngati sizingatheke kuti mkulu wake apeze 5 iyeyo apeze 6 sitheka because amatumidwa. So ineyo ndimaona ngati kuti the system as it is now it's prone to abuse by the appointing authority kapena kuti by the higher office. Now amalawi amene akunena 8 mwa amalawi 10 wa akunena fully aware kuti probably mavuto is not just the office, mavuto ndi zinthu zimene zikuchitika behind the scenes, so that akamafuna kuitesa office iyo akuitesa whether it's working or not sakuiona funika kwake kapena the way we have operated the office so far it has not convinced amalawi ambiri chifukwa cha politics that has been in the office that they don't see the need. I wanted to extend to there kunena kuti chinthu china tsapano ndimafuna ngoyang'ana kunena kuti mukayang'ana constitution ma benefits amene amapita ku office ya vice president zimene timampatsa munthu mu office imeneyi ndikudzayang'ana zimene amayenera zimene amachita pa ground kuti tapita uko tabwera ndikakhala kuti ndakhulana nawe sitikugwirizana ubale athu ndiye sindikupatsa assignment ndekuti ma benefits onse aja moti tikanagula chimanga tipatsa uja chitedze aja timpeza kuti akungodyano ndi azika zake kwako. You will not blame this person chifukwa sakutumidwa. So ndikuona ngati kuti an extension to the vuto la malamulo maubale amene akhala alipo between the president and the vice president ndi amene so ambo matikekitsa kunena kuti akuluakulu ndikuona ngati yes abaphaombe kodi chimavuta ndi chani kuti vice president agwirizane ndi amene president agwirizane ndi vice wake considering kuti taonapo mavuto amene akhala kumbuyo and unfortunately iyi sitingayikambe kwambiri chifukwa chokuti mwina amene anali mu office mwanatisiya but I wanted to use that as a classic example chifukwa choti achakwera momwe ankafuna kutenga malemu achilima kuti akhale nawo adayankhulapo zokhuza maubale nkunena mmene mwina vice president amachitidwira sideline ndi kumuphinya nkumauza anthu kuti munthu uyuyu ine ndifuna ndigwire naye ntchito chilimandayi koma along the way tinazaonabe kuti zidavuta ndithu udali ubale uchita kumata ndi bostic uyu kuda chalisi kuti akulephera kuti mwina abwerepo oyera yes komano anthu wasi sakuyendera pamodzi chimavuta njani mwina ena amene akuonera nkumaona kuti ayayi inu kungowonjeza ndifuna ndakumbutsa Malawi nthawi imene malemu achilima anatuluka kukambapo zinthu zokhuzana ndi presidential immunity mu press briefing imene anapanga ngati wosogoleranso chipani cha UTM nthawi imeneyo it was very clear kuti amachita target the sitting president. So you could tell kuti there was tension, especially nkhani ya sata ija itatuluka chifukwa malemu achilima amaonesa ndi kumbali ina kunena kuti nawonso anali ndi zodandaula zawo anakambaponso kunena kuti tidalonjeza anthu kuti nkhani iyi ya presidential immunity tizayikonza where is it. Koma ndimafuna ndisana pite kufunso lako directly nene kuti tisathamangireso kungouchosa udindowu chifukwa chonena kuti we are disgruntled. Kumalawi kuno vuto lina limakhala limenelo wanda kunena kuti onkhala kuti chinthu pena pake chativuta kuyendesa timangochitaya tangoganizani nthawi imene anamwalira malemu abingwa Mthalika ali mu office pana akakhala akunena kuti palibe vice president chimene chinakachitika mpungwepungwe ndipo ufunikira kukhala ndi munthu vice president kunena kuti uyu atati wadwala god forbid zachitika kuti wamwalira wina I can be able to step in and kuti machinery ya government pakhala smooth transition nkumapitilira pali ubwino wochuluka umene ungathe kukhalapo. Koma ine ndimaona ngati chinachi chimene chimativuta ndi umunthu wa anthu awiriwo chinachi ndi umunthu amwene mutokhala ndi malamulo inu ndine tokhala ndi malamulo anthu atakubwera nkuzayankhula nkhoswe kuti inu muzikondana koma ngati eni akenu musakufuna kukondana ndikuwuzani 0 pa 10. You can tell the president and the vice president, please, relationship yanu izikhala yabwino, muzilemekezana, muzigwira koma ngati eni akewo sakufuna kupanga zimenezo, kawiri timakonda namizira anthu
ma third parties kuti aya anthu amapita kumakanong'ona amakanena kwa president ena amakanena kwa vice president nchifukwa anthu asamagwirizana. At the end of the day sungakhale mtsogoleri kupanda anthu kupanda kuzunguliridwa ndi anthu amabodza. Anthu azibwera and gossip is part of the political game. Koma nkhani ndionena kuti inuyo ngati awirinu cholinga chanu nchiti. You cannot stay 4 years 5 years kupanda posapondana pena kusempana maganizo. Koma zimatengeranso statesmanship, zimatengeranso umunthu wako ngati mtsogoleri kunena kuti ngakhale izi tikusempana koma we choose to look at the bigger picture, and the bigger picture yathu ndiyo tisogolere mtundu wa Malawi mwamtendere. Ine ndikukuwuzani kuti onani chisanzo chama even president ma vice president amakhalira ku America maiko ambiri even kuno ku Africa most of the times simamva kukokana kwenikweni. Wina advice nayenso amalolera kuti nayenso apange play second fiddle ndilangize office imeneyi. Iyi office imeneyi munthu umeneso kuti uzichepese udziwe zonena kuti iwe ndi wachiwiri. Komanso office ya president amenena kuti amulemekeze nzake chifukwa nthawi zambiri pa kampeni paja anthu amene amakhala kuti athandizana. So you cannot mistreat vice president and get away with it. Anthu amaona ndipo information imene ja mistreatment imatuluka nkumapita kunja. Zimenezo zimabweresa mphepo zoyipa in the governance system. Ine kwa ine ndikuona kuti constitution pamenepo komanso anthu awiriwa amayenera kuti they should rise above petty politics of gossip. Yes, Abangu. Vuto lina limene labwera lakhangati kuti over the years you its attention. Yes. Ndi nkhani ino yakubwera ka 50+1 ndi nkhani yonena kuti umakatengano VP kapena running mate wambali nayo komano tisanafike kumene koko. Yes. Titatenga chisanzo cha Bagiri Muluzi ndi a Justin Malewezi si kuti adali mukachoka pamenepo muzabwera Bingu first term ndi Ujeni ndani awa Akasim Chilumba. Yes. Then Bingu ndi Joyce Banda, you know, zabwera Joyce Banda ndi Akumboka Chale, Peter Alandi Ujeni, Malemu Achilima. What I'm just trying to show you my patterns. Yes, panopa with 50% plus 1. Imene zikanga tiziumiliza maubale ukakha kuti bawe kasunga duse. Kumbuyo ko beti. But even before that, machitika. Yes. Ndofana nyonje. Ndigwirizana nawo. Yes. Ukakha kuti the president iweyo uli kumtu wankuluwe mutu wako nthawi zina umakhala kuti umautotsapo mkuyika pambali nde nkumangomverano zokuti uyani amene amene azimene kemuti by the end of the day ndiwe yes koma alipo anthu ena amusi osapanga surround the president amene uyu wachiwiriyu akakhala kuti ama ndwalu sharp mwachitsanzo fatu takhapo ndi ma president ndi ma vice president omwe ndo zitsala pose president. Oh. Yes. Nziko muno? Inde. Msafuze zoti tsazo yake njiti. Koma ndikunati. Nanga mutawira kuti musafuze. Takhapo sondena kuti. Mabota zimene zozo. Takhapo sondena ma vice president. Ngati ngondazi. Takhapo sondena ma vice president na umadaba kuti mwati tikudani nziko muno. Anyway, kodi dana kuti samawire ngire zimene. Tatasiye iwe. Ya nongolela. Kodi dana tizibezo sazane. Okay. Whichever ways. Yes. Takhala ndi ma president ena omanena kuti wait a minute. Zimene uzikhalira kuti zinthu zitu uyamenera kwete mwambamo kwa popeza pa malama lero ndiye mwe ibe amenali patsogolo. Now akakhala kuti wang'ono uyu akumati akagogoda ka chinthu kuchita kumona kuti khanga titu we have had those scenarios zimene kuti uyu akanakhala patsogolo muna zinthu zikanakhala zosiyana m'dziko muno. Okay, so anthu akapanda kumupanga press uyu mina kunenera wayana kunena kuti iweso wachiwiriwe ukaiwala kubazilenga zikunkhongo zonse note anthu akunena kuti ndineyo nkukhano so chike wamwambayu amadzimva be kuti ndi wamwamba aze iweto apa kuti ndine iwe ndo otumidwa ndine umatuka pita kwakuti uja umakapanga bwinobwino anthu makuti amene sindikutuma nakasi akamapanga zimene zozo komano zimene zikuchitikazo at the end of the day they are benefiting Malawians. Do we put him a priority here is about selfish reasons whereby Mangolo akumene mboma. Yes. You already looking at the next election. Andy. Atoka kuti president yo alibe vuto with what is happening. Kuma alipo anthu ena amene amazimva kuti ampanga surround the president and they think they know politics. So wakati ndiwe president koma maganizidwe yako be ngahafu machitidwe yako umapeza kuti kumvera no anthu
umamba udane ndi munthu uja otusula mbanda china chilichonse anthu akungokuza kuti uyu mukapanda kusamala kusho mukapanda kusamala tusho zikuoneka ngati anthu loyalty yawo ikupita kwa usho zikuoneka ngati tukula anthu ikupita kwa uyo so zimene zijazi wa president ndiva aliyense azizi akamazimva akuzilandira matundu ache so amalawi 8 akuti office imene iyi sakuiona phindu lake how do we go forward because amalawi 8 ayankhula ineyo I still ask the question amalawi 8 amene amayankha funso limene lili anali presented ndi all this information kapena amangoyang'ana in its current state kuona ngati kuti I think tungokhala zomenyana wayana wapeleka chisanzo chabwino ngozi imene atichitikira in 2012 where we lost a sitting president panaoneka kuti panazakhala ngati pali kajenkha pang'ono chifukwa choti anthu ena nangasadala kuti anthu ayambana na anthu amachita kuziwiratu kuti maine amene atabwera but constitution yathu it was very clear amayenera kuti abwere that's why we had transition yabwinobwino okay more or less like yabwinobwino ngakhale kafuna kuti ngakhale pafuna kukhala kuti ena zina ndi zina koma at least anthu anali ndi basis yonena zimene tinapangazo now if we say kuti that's 80% 8 out of 10 80% amalawi anakula sakuifuna we go to parliament abolish that what are we saying no I think it's not okay 80% udere koma tikati mina sinamve mafunso ena amene amafunsa musimo koma no timene kuti tizifusala mafunso ena chimene chikupangitsani kuti tithetsecho mchani because there could be kunena kuti anthu sakukhutira ndi ntchito imene munthu akugwira so ngati ndi ntchito imene akugwira munthu sagwira ntchito yekha amapatsidwa do we go back to lamulo nkuliunika tipangenso empower office idzikhala ndi ntchito ngati job description yeti very clear more than delegation amapang'obe panopa amalawi titafusafuso lokuti mukufuna office ya president ikhalepo ena athaukanato that's true ena anena kuti ena anena kuti tizikhala president nimeona ngati kuti but you understand yes I do understand you understand why I'm asking this yes because sometimes people are so frustrated exactly they are so angry they just vent exactly they are venting. Exactly and that's why even ofusa funso yes ineyo ndikuona ngati there could have been a better way of asking that question funso ndonena kuti kodi tingatani to make the office of the vice president more effective or efficient or relevant for Malawians mukatero ndionena kuti mukhala mukuchita harvest mfundo kwa anthu zokuti zithandizire kukonza office imeneyi koma mukangobwera chifukwa another day muzafunsa anthu kunena kuti kodi tikhale ndi president kapena ayi mziko muno ndengati nthawi imeneyo anthu zinthu sizikuyenda muzafunse funso limene ali pa queue ya mafuta azanena kuti sakhale ndi president that's what I'm saying kunena kuti amanena kuti nthawi zina munthu akakwiya kapena during moments of kuti mwina zinthu kuti wakwiya kapena sunasangalale kapena wakondwa kwambiri nthawi zina is not exactly maybe it's not the best time yoyankhulaso zinthu zongodula very conclusive siku linanso omwe azanena kuti komande pana accountable vice president ndikuti sizinakaenda so ndikukupasani chisanzo similarly ku UTM atamwalira achilima mpungapunga uli ku UTM kuti kuna akakhala kuti sanalembe pena palipose kuti ausi tangoganizani what would have happened from day one ngati analemba it took even time even anthu ena kuti avomereze even up to now ena sanavomerezebe by their constitution exactly ifukwa ndi yomwe ikunenera exactly so for me I'm going back to the drawing board chidwi popanga constitution chinali ku office ya president ndi kumene kunali interest pa office ya vice president tinangodusako by the way sinadusepo tinathamangira kungolemba ma benefits kulemba ma benefits ya ma benefits bwana munthu akudya izi basi ntchito yake azikantuma uyu azikaona kuiwala kunena kuti ngati tufuna dziko lathu likhale losogola we should not necessarily depend on people koma rather on systems true ndikupasani chisanzo system kupanda system yokuti vice president sangathe kuchosedwa ntchito ni president bwezi tikuchosa day mwina atubwesa atachose mena amachotsa George Kainja ma allegations akwalanda mphamvu zina exactly pokuti constitution isimani pasampha yes zomwe ningapange pano pandoti sindatumaso yes now ina interesting issue inatuluka kwa Afrobarometer amene akuti the fact yokuti anthu sakukhutisidwa ndi governance issues za MCP does not necessarily mean kuti ndekuti a DPP anayipanga phrase bwanji pacha okay chidule malingana ndi Afrobarometer yes
MCP yo anthu akona kuti they are not happy with it imene akuyendetsa zinthu zake komanso akuonetsanso kuti they are giving hope to the DPP. Yes. Amaona ngati kuti atisiyano pazipani zikulu-zikuluzi ngati tibe choice. I think that's basically what is coming from. Yes. Quickly, I wanted us to reflect on that. How do munanena paja kuti zotsatira za Afrobarometer zikakhala ngati zankomera wina wake abwana mathamanga nazo. Yes. On this one, zimaoneka ngati kuti nani komito. Kuti MCP DPP like people are not sure. You know? But at the end of the day, come 2025, mozima probably awira amene wa. Ndamene atazakhale kuti akukhabe pampando pajapa. Why? Ndinali mu shop ina lero actually mzinda omwe wa Blantyre. Ndiye munthu uyo anazambisa nkhani ya ndale. I don't know kaifa cha horticulture omwe anayambisa nkhani ya ndale. Ndiye I wish mpaka ndanena kuti I wish anthu ngati inu tutangokujambulani siku lina kuti Malawi amve maganizo anu. Amwene anayankhula zokhuzana ndi boma limene lilipoli. Ananena za nkhawa yake ndikuyankhula maumboni yake and amatenga zimene zinali ku campaign ndi amanati ndi masunga ma records azinthu zimene amayankhula ndi amachita compare ndi zimene zikuchitika pano. Ndi anasapereka chisanzo china akuti tomwefe tikunena ndi chuma sichikuenda bwino ndikumatchula za nkhondo ya ku Ukraine. Ndakuti Ukraine yomweyo nkuzati pasaife chimanga anthu akumenyana kuti tukapempha Ukraine yomweyo nkuzati pasaife chimanga anthu akumenyana ati gaire mazi anthu akumenyana ndazatenga mazi ukasegaira iwe uli pabwino bwino ana kuti gaira chimanga kenaka ifeyo ndikumanyamuka ndikumanena kuti a president mwatipangira zako akuti Malawi kuti timaganiza motani. Ndiye atayankhula anazanena kuti komabe ndikumati ndikayang'ana anyamata DPP menana wawaisira nthawicha ndiye ndikamaona list yawo omwe aja ine ndikuona kuti ziko lili pamoto ndipo ilibe sogolo anadandaula zina zimene ananenazo I can't because that have been citing mwina zinthu zina zolakwika koma anali you could tell kunena kuti uyu ndi munthu amakonda ziko lake and alibe mbali he is purely frustrated. Ndifuna mawu amenewa afike kwa asogolera ndale. Chonde mudziwe zonena kuti ziko lisilanu. This country belongs to all Malawians. Inuyo mangochitika mwayi kuti Mulungu alola kuti mukhale asogolera mziko muno. Ziwani kuti siku lina musachokapo pasabwera ena. Kwa munthawi yanu please make this country better for everyone. Komanso zimene mmachitazo anthu amata akaona Amalawi sopusa sizisiru. Ngakhale inu amene muli ku opposition akumata akakuunikani. Mukuyankhula mukunyoza nkumanena kuti kodi awawa are they a solution? Are they a solution to this country? So pamene papa anthu ambiri and I'm sure alipo anthu ambiri amene they are stuck and stranded, they don't know. Mwati chisankho chamawa chaka chamawa chisankhaje chonena kuti who is the better devil? Nanga nkutani pota tivote. Akuti mbewa zikatani zikasowa panona ndaswiswiri. Apa nkuku yesima msanga. I know mbali na ndisungira ku topic number 2. Yes. Kono fani ngonena kuti is akuyankhula Afrobarometer zokhuza ndi zipani ziwiri because this whether want it or not these are the two main political parties in this country. Yes, the fight ikhala pakati pa achakwera ndi ena to matsutsa zimene komano kunena chilungamo zipani zikulu ziwiri. Yes. So MCP ndi imene akunena kuti akangana maika ndikafufu wawo yuperewera pa mulingo. Komanso akazakana ku DPP ndiye kuti umaoneka somwenaso manika ndikafufuyo after 4 years kumano mina maipezero after 4 years apanga chichira chake apa chonera kuti amakaiveta sinthapo. So manika ndikafufuyo aona ngati kuti DPP nayonso sinasinthe. Ineyo what I can say is kunena kuti both parties they are not as safe. Zimene mina ndikapita topic number 2 kunena DPP ndanena mbuyo munena kuti MCP itaukadi kukalanya zooneka kuti izi zokalanya zooneka koma DPP kukalanya kwa MCP singakhale a direct visa yonena kuti ife ndetu kulowa ifodi mukalanya iyani abwere ndi fundo ndifanira kama kandi misonkhano ija atata kupanga zawo zijama amapangana zija MCP tukwana DPP MCP inu mukatukwana DPP azani mukatani tatuzani why should we vote you again? A DPP just 4 years ago Malawians chased you from office. Mukatukwana ndiye mudziwa uzaso Malawi kuti akulu ife tikapanga zathu komano why
are we saying we are better than magays awawa fundo zimene zija Malawi azatani azauza because research yusoweza kunena kuti kose kwa ujeni uku situkufikira tikapisa mkono chonchi sitikutha kugwira ichi tikapisa kusisi kwa tebulo ndi phaziso situkufikirayi ndipo kufuta ukanda wapazi wapena pake paja amafuta kukanda pakazwa sana uzatere so mbali zonse they've got assignments to do so nthawi zina I know kuti ndale imafuna anthu yake ola nkamwazi bwera pa front paja kupanga komano their strategy teams azitha kumasankhaso anyamata onena akaima akamba fundo zonena kuti why should Chakwera come back wina azinena kuti why should Peter Mutharika come back fundo zimene zija Malawi azimva zono I think mina dia wakhanga tibora amene wakhanga tibora timanena yes pepani pali masiku ano zina limene likumatchulidwa amati identity politics taona pa maiko ena zipani nthawi zina zimafika po tayirira nkumaona kuti ifeyo ponena kuti mwina asogolera athu ambiri ndochokera chigawo chapakati ndekuti we assured central region yonse ndi athu poti ife msogolero wathu ndochoka ku lomwe region we assured lomwe belt yonse identity politics poti ifeyo timachita associate ndi anthu akumpoto ndekuti akapena msogolero athu anakwatira kumeneko ndekuti mavota abwera. What I want to tell you is wonani by marriage identity politics ikuta anthu zisankho zikuchitika pa dziko lapansi and I tell you governments are falling incumbents are being tossed out vuto limodzi ndonena kuti simukufuna kuyankha mavuto amene anthu akukumana nawo mufuna kuti muzikhala ngati kuti chifukwa chonena kuti ife awa tikudziwana nawo ativotera anthu amatembenuka pamafika powawa mavuto aja to the extent where munthu amazanena kuti inu ndakwathudi koma ine ndifuna munthu wokuti andithandize. So government beware, inunso opposition beware. Identity politics is dangerous. Malawians are becoming clever and clever akumadziwa kuti izi nzabodza izi nzoona so anamizidwa nthawi yaitali pano bodza amalionera patali apo ndengati mukubwera beni mabodza kumaona ngati kuti Amalawi akukhulupirirani muzazindikira kuti nkhwangwa ili mutu. Tipite ku break ya Series Enterprise tikamachokera kumeneko tipitirire ndi program yathu ya lero ya Hot Current. Khalani pompo. At Sally's Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like Solar Tank, Quint PDQi wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha and save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3 4GB RAM, 128GB storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max, 265GB storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Sally's Enterprise this Black Friday while stock lasts. In Lilongwe, we are in South Park Building in Area 3. In Zomba, we are in Sally's Enterprise. Kuzomba komanso kulilongwe a Series Enterprise amene wawa mukhoza kupezako ndithu katundu wa stationary komanso mukhoza kupezako ndithu katundu wa electronics ndipo iwo amanena kuti afuna kukhala ndi Black Friday Black Friday pa 29 so amanena kuti kumene koso you experience Black Friday pa 29 November akhala ndi katundu osiyana-siyana amene mukhoza kukagula kumene koko pa mitengo yokuti amavenda amati chani akuti tengani ndinuyo ati nditani ndife ndine kaya ndiluze ndine tengani ndinuyo bwana so pa ndiluze ndine tengani ndinu katundu Series Enterprise Black Friday pa 29 kupitirira ndi program yathu ya Hot Current yalero pa 10 November 2024 phase 2
yayamba madera ena kuphatikizapo Blantyre ndi madera ena fe napita takalembesa. Chimene ndinakapanga notice ndicho kuti nditampeza munthu wa NRB nampeza ndithu ali ndi chimashini chake koma chochitira verify samapanga ma registration malingana ndi imene idagamulira court. So padusa ndithu pafupifupi 2 weeks. Yes, we know kuti chigamo chitabwera chidali kumapeto kwa phase 1. So pakati pasuli timawerengera, we didn't expect much because phase 1 was almost finishing. But I think pamene anthu amakhala ndi nkhawa ndipo kuti chigamulo chidati immediately. So kodi immediately matanthauza chani pamene popo daona nthawi inake mu program ya kulinji INRB ndi ena azipana mafususana kuti immediately makhabaji because INRB they were still saying kuti that does still mean kuti iwo takulembesa ungu chakupasa kadi chifa kadi simenda choncho. But I think the court meant you should be registered into their database so that MEC should be able to see you in the database ya NRB for them to process you ngati munthu wokuti ukhoza kupanga vote pavutabe. Kodi tinene kuti chovuta njani mashini ali kuchokera kuti angopita m'masenta kapena budget adalibe chifasa amayembekeza zikhalapo zinakakhala bwanji because tinaona NRB yakuita msonkhano watu lankhani amalonjeza kuti tikamayamba dzulo pa 9 tiyesesa kuti tikhale kuti tonse tafika koma ndithu ma centers angapo dzulo kudalibe kusamachita register. Sakumva pati amphaso sambo chigamulo cha court kapena amayenera kuti apite ku court akanelo kuti tamva chigamulo kuma court pepani. Not stay because if you stay it's like you want kuti you kumano akapemphe kuti tigaireni ko mwina because we want to do it koma we can't because of logistical issues whatever we didn't see this coming. How should we assist mbali zonse pali NRB that was it is saved by the court ruling when ipange kule Malawi amene afuna pange register you know now make it says kuti izabwereraso kuja inali ko face yamba so that they give opportunity kwa anthu amene akana pange register. How should we balance this because zili ndi bearing pa chisankho chi. Yes, exactly. Choyamba a court anagamula a judge Mandala Mamblasa aku high court. I don't understand why people fail to pronounce it. Ndamva anthu ambiri mbiri vina kama welenga zipaniwo Mandala Mambulasa akumachula zinthu kuti can't pronounce Mandala Mambulasa Mandala Mambulasa but somehow people are pronouncing it and I think he's being offended because it's not something which but anyway Amena he's a very cool gentleman. He's a jovial guy. So I'm sure he's laughing wherever he is. Koma nimafuna ndinene kunena kuti chigamulo chinabwera and chigamulo cha court chikatuluka sipamakhala ma exceptions. Kainuyo magwira ntchito ku NRB, kainuyo magwira ntchito Capitol Hill, kandi nundani aliyense amayenera kupanga kumvera chilamulo cha court. Ndipo mukapanda kutero imakhala contempt of court. Yes. Choyamba tipange emphasize lack of compliance to a court judgment is equal to contempt of court. Mubangira mwano. Yes. So INRB, I think you are trading on very dangerous grounds. Mutopezeka kuti ena akusumira ndikukhoti konkuja ndokaonesa maumboni kuti mmapanga beizi against the court ruling and without a proper explanation zizakuvutani. So tipempe mwansanga kunena kuti please malamulowa and this warning goes to tonse mziko muno. Let's respect the ruling of the court, number 1. Number 2, mwina pamene a judge Mambulasa amanena kuti immediately mwina so panakakhala kuunikira on a technical side. Chifuka he is not necessarily a technical man. He's a lawyer, you know, and pamene amanena kuti immediately did he take into account ma logistical challenges kapena ma demands amene amakhalapo okhuzana ndi machinery yakalembera. For example, palifundo lena kuti kadi kuti ya munthu ituluke ndi process and you can't change that process just because kwatuluka ruling you can't. However, mwenena kupanga comply ndi chigamulo cha ku court. Kodi zimenezi zonena kuti mu judgment anazunikira was the technical side looked into mbali ina imeneyo. Mbali yachitatu inuyo aku NRB mutaona kuna kuti muna simnakatha kukwanisa. What did you do about it? Chifa atulankhana kama kufusana azipana kama kufusana maoneka ngati mukukana
kuti zimene sizikuchitika ndi anthu amba kujambula mavidiyo kumatulusa maumboni. Ine I would say kuti nthawi yomanena kuti zikhala ngati wa being economic kapena kumabisa kumanama zinthu zochitika maka zokhuza Malawi idatha. Anthu masiku ana ndi njira zawo zotulusira maumboni osiyanasiyana. So tipemphe kwa NRB, we would have respected your office much better. Munakakhala kunena kuti mwatuluka ndikunena kuti ife we in full compliance ndi khoti koma tini ma challenges our and because of that mwina tikupempha ma dates mwina even shifting kugwirizana ndi Malawi Electoral Commission kuti mwina achita shift ma date until machinery yanu yonse itafika and be ready. But as it is zizioneka ngati kuti mukunama. So kumbukirani chisankho nthawi zina it's about perception. It's about trust. Anthu angokhala kunena kuti atumiza ka video kamozi kazungulira alesanga kunena kuti NRB akugwirizana ndi aboma afuna kubera zisankho. I tell you kuti inuyo muzachita convince Amalawi otherwise chisakhala chinchito chovuta. So tipemphe kuti pamene mukunenapo kuti kandira lachiwiri kunena kuti you're going to have all the everything will be on order. Tipemphe kuti that will be true. Ndipo ife tilonjezenso on our part kunetika ndatu lankhani athu amene atapite malonsewa kuti Amalawi tauze kuti zinthu zili pati. Koma tipemphe ndithu mosindika kuti nkhani ya chisankho let us take it very very seriously. Nkhani ya chisankho let us take it very very seriously. Mene amalizira maphangombe tilipompo electoral process mene manenera muja pa mkuku kuti chisankho sikungoponya ballot box yayi imayambira kunseku ngati anthu ali ndizo dankhula yankhula kuku tungopangisa ndizo yankhula zizingopitirira mafuna ndiambire pamene papa because mukamapanga address issue imene ya NRB muoikeponso mlomoso ku make anthu adakakhalabe ndi zolankhula kumeki kodi anthu akumene akulankhula kumekiko zimene akulankhulazo athandizidwa bwanji angakadandaule kutiko kumene kukuyenera kuti kunene final say kuti mayi ntali manja achoka sachoka. You know, can we move on now kuti let's put this issue to test to list. Yes, ndiyambe kunena kuti yes NRB motsogozera ndi APS asambo yes akuyenera kuti asamalitse yes how to manage people's perceptions about them. yes Panopa chimene opposition anagwira NRB mupanga kona even MCP kunomera chisankho mukondera madera wena madera simukugwira chinthu chimodzi chimene opposition ankachembekezera was kuti NRB idzipanga nawo pomwepo zimene kuti china nani inanena. So the expectation was kuti ayambiratu any other delays whether technical logistical or whatever kwa opposition it cannot make sense. Ndizomwe zija maona afuna mapaka frustrate yani the system. So ngati NRB mena manenera sabo kuti ilibe manga ena ali wose manga ena alo manga ena ali wose makala yes alibe manga ena ali wose chonde as serious as this issue is as emotive as this issue is adzikhala changu adzikhala proactive asamadikira kunena kuti kupezeke ma ID kunkhotakota ndebwere press conference kumafotokoza timasira ma head teacher ndi ma head teacher pena amatha kuwatuma anthu kuti tapita mukapange mkulu yadanyamula kuti akagawa tasikatenga ina yake ma ID wa ndi anu kapena ayi ndi athu akumakopezeka ndi athu choncho ma head teacher so izizi tikamba kukaikirana today kuti federal B meki sidwaona bwinobwino mwaona mpaka tali manja mwachuda misonkhano ya pamene popeti mosunga nthawi. Yes. Are we able to separate noise from issues? Kuti izi ndi issue in the noise. I want us to be honest with each other, guys. Are we combining zinthu ziwiri kuti ina yongo kha phokoso pena body palinkhani ine mafunda ndi choncho. yes Our position ma issues amene akhala kwalembera ameke I wouldn't say kuti they are non-issues. Some of them. Okay? Chifukwa our position yo pa ma issues now they were part of the processes zimene zimapangitsa kuti ziteke mmene zimathekeramo. Tikobeka chitsanzo. yes Kuti let's say appointment ya my Annabel Tanimant. Zokuti she's MCP, I have no evidence. Kuti tokhala panopa kuti kaifona na badira kwa tempo, therefore atokhala kuti MCP, I might not be very competent about that. Koma ndikudziwa kuti appointment yao inachokera ku Judicial Service Commission.
kumene kuja amapereka maina I think kandi 4 atatu kuti a president atengepo limodzi. So whether achakwera posankha adayang'ana kuti wathu nduti I have no idea. Koma one area imene ndimayembekezera kuti tuzakhala block mu parliament. Yes. Where committee imeneje imakhala ndi a opposition amakhala momuja amakhala public appointments committee. Yes. Titha kuika block magai wa MCP. Akupita kuti. And ndinakuza nawanda kunena kuti mbuyo mu the opposition did not have serious issues natali manje. Adawasankha sadayankhula kwambiri kuti this message. Adamba kuzilankhula NRB adamba kumairosa sala. So basically to me our opposition they have not been so happy the NRB. So Largely kwina ko ndikafter wave. Ndukaniza choncho. Kuti chivomerezi chamenya apa. Yes, so komano ndinamva I think their latest kalata ya zipani follows it. Now also PP ya reberaso kalata, so I think Center for Party Democracy with an agent meeting tikambirane khalis. Okay? So akunena kuti pofika pa 13 toamba panga ma videos manyani ma make officers. If they don't respond to us akunena they are now looking at make as being arrogant. Zimene kunena akunena kuti kodi make can't you just come out open? My guy other than is going nowhere. Menada anena amthali kathanda kunena kuti yena sauloka. Olomokitu. So sometimes when you know somebody's mind, I think it's taker. Then what option do I have? Yes. Achunga, I wanted us to separate issues from noise. Fusala buno kwambiri. Chifuka nthawi zina nimaona kuti we don't separate. And anthu amodzi amene amatipangisa zimenezi ndi anthu andale asogolere. And because they benefit. Maziwa kuti nthawi zina ukakhala kuti munthu mwina fundo yako ndiyoperewera. Ndiyo ukakhala kuti akufunsa mafunso. Kodi inu apa naikapo ujeni. Watenga apa ndani? Inu mukundifunsa ngati ndani? Mamudungu akafu. Ndiyo umapanga diverting khanija ndikuapa ukangana zonena kuti inu ndinu ndani. Kumoti khaniyo ndiyo nena kuti kodi katundu watenga ndani? So for me I will tell you kuti tisanyozese madandaulo ako opposition. Ayi. Chisankho chimafunika chonena kuti aliyese woluza azinena kuti ndaluza ndekha andikana nda Malawi. Osati kuti ndewi ndailuza chifukwa chonena kuti mkulu wake analowerera ndanazani menya kunsanapo. Ayi. Ayi. Koma I would love kunena kuti at no point should government, should Malawi Electoral Commission, should NRB look at mavuto ako opposition ndikumaoneka kuti mukwanyazisa kapena mukwachita ignore kapena kumapanga ngakhale sakazi mukwanyoza. Ayi. Chinthu chachiwiri a opposition nanuso ineyo nakakonda ndithu kunena kuti mukamakamba nkhani ya Annabel Mtalimanja muzikhala ndi zoloza zake. Chifukwa munthuyi wakhala ku Ministry of Justice zaka zambiri atachoka kumeneko was appointed was appointed kufika ku High Court. And kumeneko ni munthu mmodzi wonena kuti was very respected. She's one respected person in the judicial service. Simunamvepo mbiri pena paliponse kunena kuti pamayi wagwira ntchito apa ata amakondera anthu MCP anthu ena tu ku ntchito zawo timamva ngakhale mbekesera zakuti amene yutu ali kwakuti uyu ali ku MRA uyu ali kwakuti zakuti akuchipanda matere koma awawa I don't think there's been any evidence. Ndiye tikamaloza kunena kuti amayiwa ndi MCP it would have been good kumalena kuti apanga chakuti because ndawi zina titomapanga inefficiency ya NRB ndikumayigwirisa ntchito ngati evidence yonena kuti amayi Mtalimanja nda MCP. So tikunena kuti siri kuti kublokani nkhawa zanuzo koma nthawi zina zimafunika kumautulusa umboni womveka bwino otherwise zimazangomveka ngati phokoso. China a DPP akukumbusani bwino anzangawa kunena kuti inalipo nthawi imene msogolero wa dziko lino nthawi imeneyo Mutharika anazanena kuti mayi Jane Ansah ngakhale mukwadandaula mpaka kupanga ma demonstration amene wasakuchoka sakupita kuna kulikonse. Kodi achakwera ananena kuti as appointing authority ananena kuti mayi Mtalimanja sakuchoka sakupita kuna kulikonse chimodzimodzi imene mudachitira nthawi yanu. What are you going to do? Akuluakulu pali chisankho chimene mwina tidaka chiyembekeza kuti chimene chikanakhala very controversial chinali chisankho cha 2019 chimene chinali fresh presidential election. What is it
that Akachali did. Ya 2020. Yes. What is it that Akachali did? Because you would see minutes to see Kaindera. Even dead Lodi Chisango Chiponyedwa Melina Lucila parliament. Nukusapezeka kuti achifundo kachala dani nthawi yochepa kwambiri kuti achite organize anthu ankaona ngati sichiteka ma covid nkati ancha. What is it that he did that probably mai mtalimanja athaphunzirako nkuona kuti kodi nzanga yadapanga bwanji? Because ine nimembekezera chimene chijaji chimene bweza anthu yankhula zinthu kwambiri koma ndithu tikumati tikayang'ana mbuyo sitikuziona zinthu zokuti kungomunena kuti munthu yakuti chifani mwana wakuti kalekale anthu pesali ndi anafusa fuso John Paul Kayuni waku Zodiac. Kodi inuyo mwakhala kusogoloni mufuna ananu kusogoloko sangaza khale ameki cheya ndala natati zilipo ntchito zina ana athu andale ana inu ndife amene babuka sangagwire ntchito zina chifukwa cha mphulupulu mulungu azalangana chifukwa cha atate yawo. Lori uchida bazi ana athu ntchito zina kulepherera azibetu uchidaba sangagwira kumaina wanda sangagwira ko sanga kumnyatha ku state house sana tawina wanda mafuna kuze John. Oh, that man. Chifundo Kachali. That man. Yes. Uti mulembe mbuku lina. Ndamene kuti DPP ili pampando. Koma you could see how he was talking to the leadership of Fusandaraba. You would say, I think he's not somebody who don't paka push around. Dufanele twambile in my time I rala kizapa ngapo program. Ndina kuti pamene mabwera pamene pata. Inspire confidence in the people. How do you do that from before you even open your mouth? Yes. And people have already bended you. My friend kuti. Yes. Akachali acha. Panalibe mphekesa ile yonse kuti munthu angopanga line kuti atoka kuti ndwachipani chakuti chakuti. Sina vipi. Mwalimu sese. Foto kafusa ina mada oh if my time I now atafala jani ka. Ka amatero utatu. Auditambala kwizi kana whether that's true or not. That's another thing. Koma ndikunena kuti Akachali panalibe mawanga ena alosa amene anthu adawapaka nawo. And ukatucheke mene amapangira ma press conferences. Kubwera pachika chitu amabwera paka address. Iwo meyo abwera paka address. So nobody was left behind. Pana mina unenera kuti abana izikuchitika apa pasi isi. Kumeki kuti asakhale wochete completely. Chifukwa zikapita choti mpaka na takacha mawa. Ndekuti ena already chisankho chachikana zotsatira kale. I don't know if it turns out kuti awina ndiwo kaiza khamatu because no you look at that. Akuwa kaunda. First of all anapita mpaka lokafika kwa ICC. Chisankho chotawina. Let's look at this. Mafutikiranje avuwa chisankho mwawina. Where you were helping the opposition kunena kuti magai much as you have got issues with my guys are. There's one critical thing you shouldn't forget. Go convince Malawians why they should vote for you. Chifukwa mtu wamesali mkurusa pano. Munda the political ground is favoring you. Yes. Chisankho mina malaka for vote enuyo ndemuzali na kuti talimanda uja atalimanja watada rengeze mwapambana ndiyo. Slight kusempana pang'ono ndi anzangawa. Yes. Kunena kuti Akachali actually mphekesera inalipo. Oh. Yes. Chifukwa chonena kuti akazawo Akachali anali director of public prosecution. Ndipo mphekesera inenonena kuti panali ubale ndi msogolere wa dziko lina amuthalika nthawi imeneyo. And people talked about it. In fact people were saying kunena kuti palibe munthu amene amasankhidwa maudindo ngati amake chair. Ngati aboma asanamuone kuti uyuyu kwadi koma whether anthu ankachita suspect choncho or not, what he did was he rose above that. Ndikuonesa kunena kuti but he was given an opportunity. He was given an opportunity. That's a very good point. Ndipo tapempha Malawi kuti maybe it's also good kuti munthu tisita kumpasa an opportunity. However, ngani ndionera kuti zimene zikuchitikira za NRB anthu mungamanene kuti let's give you an opportunity zikuchitika potero. So please. My factors chonde mai mtalimanja push NRB chifukwa NRB wadamena kuonesa akuyipisa sonkhani ya mtalimanja lini mphamvu that she can push NRB. Ndi stakeholder wasisankho NRB. Nego fama kumana kuja. Ama kumana ama yankhulana. So iwo ndoendesa chisankho. Ndi stakeholder othandizira kuti ntchito yawo iteke. So ngati uyu chimodzi ndino wina wake pena pake. But hazikulepresa ni ntchito. But you honestly think
kuti NLB ikakonza zinthu, the John Tembo issue will just disappear? Nzipandikunena zokunena kuti that one how is that? ndizovuta ngati kuti evidence ina yake umaganiza kuti mlandu wa munthuyo ndiobadwa ku nyumba ya John Tembo. What a crime! And how do you change that? What a crime in a democratic country. What I would have rather wanted is anthu adzionesa umboni komanso iniyo mayi pamene anthu akukunyozani kuma kunenani kuti inu ndakongerezeka ndi achani. It's also an opportunity for you to come out vehemently and demonstrate through your character ndimene mukuchita ntchito zanu kuti inuyo zimene zozo sakongolesa. Olo anthu atanena kuti Atembo adala pambo anu koma inuyo ntchito anthu azanena kuti you are one of the most fair chairs of the Malawi Electoral Commission. But I continue to say you can only do that. But where people don't even allow I'll say this one. Yes. Amenda now in even now judiciary. They respect this woman. She's a respected woman. Okay. Koma. The other electoral processes, including the registration is. But our position says if the NRB behaves, we ought to jump. You think so? I think so. Because we did have this kind of noise. We did have a ban. No, because I'm just surprised that failure in NRB can trigger somebody's originality. Now all of a sudden people realize this. Yes. Nimasifusa kuti kodi azapezekako chairman wa Malawi Electoral Commission amene mkati mwa mtima mwake alibe mbali. As long as people don't know that. Exactly. That's what I'm saying. Kunena kuti ngati muli ndi umboni kuti wachita demonstrate in office, then that is an issue. Is there any way this person has demonstrated fought her kuti chifukwa cha association yake kaya ujena life yake kwa wapezeka ku meeting ya MCP wapanga chimene chatipasa mkhawa akapitiza panga zibezi? We cannot trust this. Even we are supposed to be very professional. Yes. Yes. We've been voting. Yes. That's why tinkauza Katolika. Yes. Kuti samasikane pano ya tinkauza na tose. Tell voter no so adiyese abakasakhabe tsogolero wake. Koma no pali positions ena where you do not show that. Yeah. Ngati pano uko. If I want to show that, then ndichokepo pano. Yes. Kuna guy nani pano ndachokapo. Yes. Mana nenera ujena. Anda anali ku msonkhano wa ujena lero li kwa uje kwa gangata kulilongwe. Nana mzomera amana kuti munthu ukakha kuti ufuna kupanga zandali. I think anala uje. Yeah, chisale. Amakamba za police. Yes, kuti police follow. I want to talk to him. Who are these 4 police officers that are politicians? Mayola is one of them. How do you know? I'm going to follow. So we don't know kuti Mayola mu follow. I doubt. I must be very powerful for. Police na yonse. Ndiapo ndo bwino. Koma to follow. And akuti padala anthu amadikira mamini basi koma samenyedwa. As long as chisale amule chisale ndo amata. The guy is boastful. He say palibe amule wanga bwanji tisire pamene poti pepese kuti timafuna tikambeza misonkho yathu kuti kodi akuyang'anira misonkho yathu ndi ndani zikuoneka ngati kuti mapumbwa afasa ndi zipwete kuseri kuzikudibwa kumene kuku kodi zikukhala bwanji za misonkho. Tizayamba ndi imeneyi program ya next week. Titokoze munali pamenepo kutsatira program yathu ya hot current ya lero. Brian alankhulana ndi agangata chifukwa choti nthawi imene timamba pano anasanankhule koma tifuna timve kuti amafuna kunena chana. Unfortunately nthawi imakhala yopasirana. Edaso adagula nthawi ino timapasa ulemu amene adagula nthawi imeneyo. Sitinachite chipongwe kuti tacho saina asanamalize kumaliza zawo komano TV ndimema ina ukhalira makastoma anthu tizikupemphani tikakupasani nthawi muzisunga nthawi ija kuti isamachita affect programming yathu kuti izikhala win-win situation. Nditokoze
amaphang'ombe komanso ndithokoze amsukuluzi kuchokera kwa ine Wonder Msisia ndebvu zamwayi tiyapase ampasu kuti achite nkhani mchichewa mwakoma nonse goodbye. At Zeli's Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like Solar Tank, Quint PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha.